roto i te ao māʻohi, ʻia ora na tātou i tō tātou fārereiraʻa, māuruuru maitaʻi i tō ʻoutou ʻāmuiraʻa mai i roto i teie nei veʻa parau ʻāpī nā tātou, teie mai tā tātou mau ʻōpū. Te mahana rahi nō te Moana Nui a Hiva, ʻōroʻa teie ʻo tē faʻahanahana taʻa ʻē hia i teie matahiti, ʻōmuahia te reira nā te mau tāʻatiraʻa, rau te mau faʻanahoraʻa ʻo tei faʻatupuhia i teie mahana. Ananahi, ʻo te heiva nui Teinuiātea faʻaineinehia e te hau fenua ʻo tei iritihia i te ʻāua tiare nō Paʻofaʻi, e nō te faʻahohonu roa raʻa i niʻa i teie nei tumu parau tā tātou manihini, ʻoia hoʻi tō tātou ia ʻaito rahi ʻo André Teuia Vohi, ʻo tā tātou ia i fāriʻi mai i te ʻōmuaraʻa o teie nei veʻa. Te tōroʻa taʻata tāmā tino pahi i raro i te moana, e tōroʻa varavara mau e te mea ataata atoʻa i te fenua nei, te tumu ia te pū o te SEFI i iriti ai i te hōʻē piha haʻapiʻipiʻiraʻa. Brice Punua Taʻahitua te ʻaito rahi nō te hoeraʻa vaʻa nō teie mahana, i muri mai iāna ʻo Charles Teinauri i te tiʻaraʻa piti, Manu Teamio nō te pupu nō Aotearoa tei haru mai i te tiʻaraʻa toru. E nō te faʻahope roa raʻa i teie nei veʻa nā tātou, hōmai haere roa tātou i Manihi, nō te fārerei atu ia Joséphine Gariki, vahine ʻo tē ʻohipa nei te pūhā i taua motu ra. Te vaʻu nō Tiunu, te taiʻo mahana ia ʻo tei tāpurahia i roto i te ao taʻatoʻa nei, nō te faʻahanahanaraʻa i te parau nō te moana. ʻŌroʻa i ʻōmuahia i teie mahana e te mau tāʻatiraʻa e pāruru nei i te ʻaru tei mareva ʻo tei faʻatupu i Punaʻauia i te tahi ia ʻohiraʻa pehu e te tāmāraʻa i te tairoto. Toru vāhi tei māʻitihia mai, tei pāpū, tē peʻapeʻa nei te mau tāʻatiraʻa i mua iho ā rā i te faʻatura-ʻore-raʻa o te taʻata. Jessica Doucet, Thomas Chabrol, tei ʻāmui atoʻa atu nō tātou i roto i teie nei mau faʻanahoraʻa, ʻa hiʻo mai. Poʻipoʻi roa te mau mero nō te tāʻatiraʻa Nuʻu Roa i te ʻohiparaʻa, te rimarima e te pūtē ʻurina, ʻua ʻati te tahua Pointe des Pêcheurs nō Punaʻauia i te tāmāhia. Nā te mau aroā, te hiti purōmu, haere roa atu i tahatai, ʻua ʻōtaʻa noa te pehu rau. Comme toutes les années, hein, quand on fait le Mai te mau matahiti atoʻa i roto i teie faʻanahoraʻa nō te mau pehu noa nei ʻia tei ʻitehia. Te ʻurina, te ʻauiri, te mau fārirau tei ʻohihia nei. C'est assez diversifié, quoi, hein. I rotopū i teie feiā, te mau tamariʻi nō teie aroā, tei peʻapeʻa nei i mua i te faʻatura-ʻore-raʻa o te taʻata. Bah, c'est pas bien. Faut pas jeter leurs déchets par terre. Faut jeter à la poubelle. C'est pas compliqué pourtant, hein ? Ouais. Il y en a plein partout de poubelles, donc ils peuvent jeter à la poubelle. Noa atu te mau tiʻaororaʻa a te mau tāʻatiraʻa, ʻaita hoʻi te feruriraʻa o te taʻata i taui, nō te hōʻē pae o teie tāʻatiraʻa e haʻapūai ia i te mau haʻamāramaramaraʻa. On essaie de sensibiliser un maximum. Tē haʻamāramarama nei mātou i te taʻata, e ʻia haʻamata-anaʻe-hia mai te neʻineʻiraʻa iho ā, e mea hau roa atu ia nō a muri aʻe. Ouais. ʻĀreʻa nō vetahi. Oti tau e te parauparau, e haere mai, faʻautuʻa mai mau parau taʻata. I te tahatai nō Vaiava, i roto i te tairoto o te tāʻatiraʻa Paepae nō te ora i te ʻohiparaʻa, i ʻō nei e ʻohihia te remu e tūʻino nei i te mau puʻa. Les algues sur les coraux, si elles sont trop nombreuses. ʻIa rahi anaʻe te remu i niʻa i te puʻa, eʻita te puʻa e fāriʻi faʻahou te hihi mahana, e mai te peu ē e ʻere te puʻa i teie mahana nō te faʻatāmāʻaraʻa iāna, e pohe ia tō muri mai. Vont mourir de faim parce qu'ils auront plus assez de nutriments. I au i teie tāʻatiraʻa, tē ʻūʻana nei te mau remu faʻatupuhia e te ahuraʻa o te miti, te tumu atoʻa ia e tiʻa ʻia haʻapūaihia teie faʻanahoraʻa. On voit bien, il y a certaines régions autour de Tē vai nei te tahi mau vāhi i Tahiti nei, mai i Raromataʻi mā atoʻa, ʻaita e puʻa faʻahou. C'est vrai qu'il y a un nombre très, très, très important d'algues. Nō te faʻatere hau i tiʻa atoʻa atu i roto i teie faʻanahoraʻa, e hopoiʻa teie nō te taʻatoʻaraʻa. Ce geste éco-citoyen doit être ancré dans E hopoiʻa teie nō te taʻata tātaʻitahi i te mau mahana atoʻa, ʻia haere anaʻe te mau ʻutuāfare i roto i te ʻāfaʻa, i niʻa i te mouʻa, ʻaore ia nā niʻa i tō rātou mau poti, te mau pehu o tā rātou e teitei atu, o tā rātou atoʻa ia e faʻahoʻi mai i te fare, faʻataʻa atu ai, e pēneiaʻe faʻaʻohipa faʻahou ā. Sac poubelle, trié, pour que ça soit ensuite compacté et ensuite éventuellement valorisé pour certains de nos déchets. Taui te hiʻoraʻa e te feruriraʻa nō te faʻaiti i te mau viʻiviʻi, teie te tahi rāveʻa ʻōhie roa nō te pārururaʻa i te ʻaru tei mareva, ʻaupuru atoʻa te ananahi o te uʻi ʻāpī nō te fenua nei. Terā, e i tōna pae mea nā roto ia i te hōʻē heiva nui, tō te faʻatereraʻa hau fenua i faʻaoti e faʻahanahana i tō tātou ia ʻōtiʻa moana, e nō te tuatāpaparaʻa i niʻa i teie nei tumu parau, tē fārerei roa mai tātou ia André Teuia Vohi, taʻata tāviri hōhoʻa, mātau maitaʻihia e tātou, e ʻāfaʻifaʻi parau atoʻa nō teie ʻōroʻa Teinuiātea. André, ʻia ora na. ʻIa ora na, Jeanne. Māuruuru paʻi e fārerei mai. Māuruuru iā ʻoe i te tāpaparaʻa mai i teie nei veʻa nā tātou. André, e uiraʻa mātāmua, e aha tō ʻoe manaʻo nō niʻa i te mau hōhoʻa o tā tātou i mātaʻitaʻi aʻe nei? ʻIa ʻō hoʻi ia roto i te parau nō Teinuiātea, te mea hoʻi e parau nō tātou Teinuiātea, te moana tua. Terā rā, ʻia hiʻo maitaʻi tātou, e tūʻati i roto i tō feruriraʻa o te māʻohi, e tūʻati te tairoto e te moana ātea. Te auraʻa, e ʻō atoʻa hoʻi ia tātou te nūnaʻa roto i te faʻanahoraʻa nō te pārururaʻa ia Teinuiātea. Tano maitaʻi, e teie nei parau, e tano e haere roa i ʻō, mai te peu terā viʻiviʻi, mai te peu e te tātou haʻapaʻo, e haere roa hoʻi ʻōna i tua, e fifi roa atu e terā mau. E te parau ē, e hōpoiʻa teie nō te taʻatoʻaraʻa. Nā tātou, ʻo tātou Teinuiātea, ʻo tātou tē ora nei i roto ia Teinuiātea. Nā tātou e rohi, ʻeiaha te mau taʻata tautai anaʻe. Tātou e ora nei, pīhaʻi iho te mau tahora nei, tātou tē hoe noa nei, tē vaʻa i te mau mahana atoʻa i teie nei tātou hōʻē pehu. Piti matahiti vau i te tuatāpaparaʻa i te parau nō te Teinuiātea, e tūʻatiraʻa tō te tairoto, tō te fenua, e tō te moana ātea. Te mea ia i vauhia i ananahi, nā roto ia i teie nei heiva nui e parauhia, Teinuiātea te iʻoa. ʻA teie nei ʻohipa mai te reira te huru e tupu i ō tātou nei. ʻUa ʻite ʻoutou hōʻē matahiti i teie nei, tō Teinuiātea riroraʻa ei moana pāruru rahi roa aʻe nō te paraneta taʻatoʻa. Terā tā tātou e tāpeʻa nā mua, hōʻē matahiti. Te parau nō te faʻahanahanaraʻa ia Teinuiātea ananahi, terā te tumu parau mātāmua. Te piti, ʻo te tumu parau, nō reira, tē anihia ra te huiraʻatira taʻatoʻa e haere mai ananahi. E aha tei tupu hōʻē matahiti i muri mai i teie tāuʻaraʻa parau, te faʻaʻiteraʻa tei tupu i Nice, i te fenua Farāni. ʻUa taʻoto ānei tātou, ʻaore rā ʻua rave tātou i te ʻohipa ananahi atoʻa tātou e pāpū ai. E ananahi, e ʻaraʻue e hōroʻa atu vau te mau hora, e aha te mau tāpuraraʻa, te mau tuhaʻa ʻohipa i haʻamauhia. Te fā mātāmua, terā tā tāua e haʻapāpū maitaʻi. Te parau nō te huiraʻatira, tē vai nei tā rātou mau parau uiuiraʻa, mau feʻaʻaraʻa, mau manaʻo pēnei e tano e faʻananea. ʻA haere mai ananahi. Teie Teinuiātea, e ʻere nō te mau parau nō paʻi tātou parau nei tātou te parau nō Teinuiātea, te mau popaʻa haere mai nei faʻaʻite, terā te ʻōtiʻa, nō tātou ananahi. Teinuiātea, teie nei heiva nui nō ananahi. E faʻanahoraʻa teie o te pūʻohu i te mau ʻohipa i ravehia na, nā mua aʻe i te faʻatupuraʻa i teie nei faʻanahoraʻa. ʻUa tupu te mau fārereiraʻa i te mau tāʻatiraʻa, ʻua rau te mau ʻāmui tahi rau te ʻāmui mai. Nehenehe ʻua parau iā ʻoe. Hōʻē matahiti, ʻua ʻāpeʻe vau e tāʻu kamera, tāʻu mātini tāviri hōhoʻa i te ʻohipa, roto terā matahiti i terehia mai e tātou, nō roto i te haʻamauraʻahia, te faʻananearaʻa, te parau nō Teinuiātea, tāmau feiā rā i taʻoto. ʻUa rave rātou i te ʻohipa, terā e tā rātou e vauvau. ʻUa mea rahi te mau rururaʻa i tupu. Mai te peu tē vai nei tā ʻoutou mau parau uiuiraʻa, mai tāʻu parau iho nei, haere mai. Tē vai nei te mau tiʻa nehenehe e pāhono iā ʻoutou. E tē vai atoʻa ra te mau faʻanahoraʻa. Te feiā tautai, ʻua ʻāmui atoʻa mai rātou i roto i teie nei mau rururaʻa. Te taʻatoʻaraʻa, ʻaore rā tē vai ra te mau parau e. E te ʻōhuna iā ʻoe, tē vai nei te hōʻē tāfifiraʻa, te hōʻē tāfifiraʻa i roto pū i te mau taʻata e taiʻa nei i niʻa iho i terā mau pahi rarahi, tō niʻa i parau nei e hī nei i te ʻaʻahi, e tae noa atu i te mau taʻata e taute nei i niʻa iho i terā mau poti marara. Tē manaʻo ra vau, e ʻāfaro ʻōna, i te mea hoʻi ē, terā hōhoʻa tā tātou i haʻapūroro, mahana toru i maʻiri iā tātou. ʻUa hōroʻa atoʻa vau i te mau pāhonoraʻa, nō te aha, te pae e feruri ai mai terā, nō terā noa mea, te pāhonoraʻa, mea varavara te māʻohi haere i niʻa iho terā mau pahi, parauhia ra tō niʻa. Hāmani ia te feruriraʻa. ʻIa ʻino roa atu ai te mau, parau nei, tuatāpaparaʻa. ʻIa, ʻua fārerei vau terā mau tiʻa nō terā pae, i te tahi atu pae, e ʻāfaro terā ʻohipa, pāpū maitaʻi. Audrey, nō te poto o te minuti, ananahi, tē vai atoʻa ra te tahi mau parau faufaʻa o tē vauvauhia i mua i te nūnaʻa, e aha teie nei, mai te peu hinaʻaro ʻoutou hōʻē hora, e aha ʻoutou e maʻiri, hora 3, E paraparau tā ʻoe peretiteni e tae noa atu te mau tiʻa nō Teinuiātea, nō te faʻaʻite atu iā ʻoutou e aha te mau reni rarahi i ravehia, i tātaʻihia, e aha te mau reni rarahi nō ananahi e vauvauhia atu. Te parau nō teie nei, te taʻata tiʻa hau, ambassadeur parauhia. Terā atoʻa te tahi ʻohipa ʻāpī i roto i teie nei faʻanahoraʻa nō te pārururaʻa i te moana. ʻUa ʻite hoʻi ia tātou, teie pae Teinuiātea. ʻO ʻEuropa tāʻatoʻa, te rarahi. 5 mirioni kirometera. 118 fenua tō tātou Pōrīnetia. E tano hoʻi e te tahi tiʻa, terā taʻamotu, terā motu. ʻUa haʻamata, e ʻite atoʻa ʻoutou hora 3 ananahi, ʻo vai mā tei māʻitihia. E fārerei ra ʻo rātou. ʻUa tae mai tō Maʻareva, ʻua tae mai tō Mopelia, ʻua tae mai tō Maupiti, ʻua fārerei ʻoe iā rātou. E nehenehe tō tātou pōpō iā rātou, e ʻere te ʻohipa ʻōhie ʻia rave. André, ʻua hope tā tāua e tauʻaraʻa parau, teie nei, ʻia faʻaroʻohia ʻoe mea anaanatae rahi hoʻi ʻoe nō te parau nō te pārururaʻa i te moana. Mai tā mātou e mātau iā ʻoe i roto i te parau nō te vaʻa, e aha te poroʻiraʻa hopeʻa roa mai roto mai iā ʻoe? Teinuiātea, tāpeʻa mai te tātou te nūnaʻa māʻohi. Teinuiātea ʻo tātou, te mau ʻohipa atoʻa tā tātou e rave nei, te mau mahana atoʻa, e aha te mau taʻata teitei noa. Haere mai, haere mai, nō te mea, Teinuiātea, nō te ananahi, nō te māʻa, nō te iʻa, nō te ananahi o tā tātou mau tamariʻi. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi André, nō tō ʻoe itoito. Māuruuru. Māuruuru roa. Fārerei mai. E mai tāʻu i faʻahiti atu na i roto i tā tātou mau upoʻo parau, te tōroʻa tāmā tino pahi, i raro i te moana, ʻei tōroʻa ataata mau tē faʻahepohia, i te tītau i te parau tūʻite hou ʻa rave atu ai i teie ʻohipa. ʻUa ʻiriti te pū a te SEFI i te hōʻē piha haʻapiʻipiʻiraʻa nō teie tōroʻa. I te fenua nei, rave rahi mau taʻata Tahiti, te rahiraʻa o te mau rave ʻohipa ia, nō te mau ʻāua faʻaʻāpōpō e pārau ʻo tē mau nei i te mau parau faʻatiʻa, nō te hopu hau i te 50 mētera i te hohonu, te ʻāhui Mercier, hōʻē ia o rātou, ʻa maha matahiti teie nei tōna ʻohiparaʻa i roto i te hōʻē taiete tāmā tino pahi i raro i te moana, ʻo ʻoia ia tei fārerei roa atu e tō mātou pāpaʻi veʻa, ʻo Tauhiti Tauniua Musan, i niʻa roa i te mau pōito taʻamu a te pahi tītoraʻa māhuahi, a te taiete Manaito e vai ra i Hitiaʻa. ʻA hiʻo mai. Moi, je fais les photos, toi, tu descends, tu montes. Poʻipoʻi roa ʻo te ʻāhui rāua Adam i te haʻamataraʻa i te hopu i niʻa i te mau tāʻamuraʻa, nō te hiʻopoʻa te huru o te mau taura e te mau fifi faʻaʻohipahia nō te tāpeʻa te pahi māhuahi a te taiete Manaito. Arataʻihia rāua e tō rāua paoti, Yann Poro, nā niʻa atu i te poti. E, mea rave maitaʻi, mea ʻāfaro maitaʻi parau mātini, mea ʻāfaro maitaʻi. E mea mā, nō? Mea mā atoʻa, te mea repo, te mea mā. Terā pae tātahi, mea mā, terā pae tai, mea repo riʻi. Hau i te 50 mētera te hohonu o teie roto. ʻAita rā rāua i pauroa i niʻa i te faito te tumu, ʻua ʻino te ʻāfata i tauturu nei te feiā i Topatari. 2 hora e te ʻāfa i muri mai, ʻua oti te hiʻopoʻaraʻa o te mau mātini i raro i te moana, i niʻa noa rāua i te 10 mētera i te hohonu. Te mea oraora, te vera parau koro, mau uru mea, i ʻō nei, te pae fifi nō te parau mea, environnement, i ʻō nei, e tupu mai te vai parau mea, parau koro, tiasa. Hau i te 20 matahiti tō te taiete tāmā tino pahi Submarine Service. E ono taʻata hopu ʻōpūpū tei ʻohipa ra i roto, feiā pātana anaʻe teie, e te rahiraʻa, e feiā hopu ʻōpūpū nō niʻa i te mau faʻaʻapu pārau, tei taui i te ʻohipa. Nō te tītau teie tōroʻa, ʻaita e faufaʻa faʻahou, e reva nā te ara. DPP1 pour aller jusqu'à 12 mètres. Tē vai ra te DPP1 nō te pau i niʻa i te 12 mētera, te DPP2 nō te 40 mētera, e te DPP3 nō te pau i niʻa i te 60 mētera. E toru parau tūʻite tā te pū SEFI e nehenehe e hōroʻa, i Pōrīnetia noa rā teie mau parau tūʻite e faʻaʻohipahia ai. Nō te faʻaʻohipa teie mau parau tūʻite i te ara, tītauhia e haere i Farāni, i Aotearoa, ʻaore rā i Auteraria nō te tītau te parau classe 2B, nō te mau taʻata hopu ʻahu ʻōpūpū reva, piʻihia scaphandrier. 2B, donc scaphandrier, donc moi mes plongeurs ils sont scaphandriers aussi. E tōroʻa ataata te ʻohipa hopu ʻōpūpū. Nō reira te mau taiete e tūraʻi ai te haʻapaʻariraʻa o tā rātou mau rave ʻohipa, i niʻa i te pārururaʻa, hou ʻa haere ai i niʻa i te ʻohipa. I teie mahana, e maha e taiete tāmā poti ʻaore rā tātāʻī i raro i te moana, tē ʻohipa ra i Pōrīnetia, terā taiete i tāna raveraʻa, ʻia fānaʻo te taʻatoʻaraʻa i te ʻohipa. I te pae o te hoeraʻa vaʻa, ʻo Brice Punua taʻa hitu ā ia ʻo tei mau mai i te tiʻaraʻa teaito 2026 i roto i te tuhaʻa piriʻa tāne tei tupu i teie avatea roa nei. Hoeraʻa mai Taʻaone haere atu i Mahina nō te faʻaʻohu i te motu Martin, hoʻi mai atu ai i Taʻaone. Charles Teinauri te tiʻaraʻa piti, Manutea Mion nō te pupu nō Aotearoa i te tiʻaraʻa toru. Teie mai te pūʻohuraʻa o te hoeraʻa vaʻa faʻaineinehia mai e Tauhiti Tauniua Musani i niʻa i te mau hōhoʻa tāvirihia e Hoanui Atuahiva. 300 feiā hoe tei rave i te faʻarevaraʻa i Taʻaone nō te tuhaʻa piriʻa tāne. I niʻa i te mau mētera mātāmua, nā Revi Tongsing i arataʻi i te pupu. I te tāpaeraʻa rā i te ava tō Brice Punua taʻa hitu ā, tūraʻiraʻa te mātini, mā te tāpeʻa te tiʻaraʻa mātāmua, tae mai i te hopeʻa. Mea haere atoʻa vau e 10 mētere mātāmua. Nō te mea, piti hepetoma teie nei, terā hoeraʻa tāhōʻē. Roaʻa mai au te ʻere ono, te mahana e tā, e manuia te hoeraʻa. 200 kirometera te ātea o teie hoeraʻa, i niʻa i te tai, ʻua tuea noa te nūmera o te vaʻa i te mau poti ʻāpeʻe, nō te hoeraʻa teaito 2026. Charles Teinauri te tiʻaraʻa piti, Manutea Mion nō te pupu nō Aotearoa Pine ʻUla i te tiʻaraʻa toru. E pauroa te hoeraʻa mea paʻari, faʻaitoito noa e tāpeʻa te tiʻaraʻa i mua. ʻAita, mea pūai tāʻu hoa te mahana, ʻo Brice. Tītauhia nā mua roa, ʻia tupu mai te ʻohipa, ʻeiaha e tāfifi, ʻeiaha roa atu hōʻē noa aʻe taʻata hoe ʻia pepe. I taro mai te taime, te ʻoaʻoa ra te ʻāʻau, nō te mea ïa tātou i mea, i Mahina nei, e mea nehenehe te reva, mea maitaʻi atoʻa te parau o te miti e te mataʻi pauroa, hau roa atu ai, mea ruperupe maitaʻi tā tātou hoeraʻa. E ō atu nā hānere ʻaito hoe vaʻa o te tuhaʻa i roto i te hoeraʻa Super ʻAito, tē tupu i te ʻāvaʻe tetepa i muri nei. E hou tātou ʻa taʻa ʻē roa atu, e tere roa tātou i teie nei i te motu nō Manihi. I reira, tē ʻohipa nei ʻo Joséphine Ngariki i te puha. E ʻimiraʻa faufaʻa pāpū roa teie nōna e nō te faʻaora i te ʻutuāfare. 165 farāne te kiro puha o tāna i tāpihoʻo nei. Te auraʻa, 4125 farāne te pūtē puha faito 25 kiro. Punua Toti e ʻo Hinatea Mare tei fārerei roa atu iāna ʻa hiʻo mai. Te ʻohipa puha e ʻere roa i te ʻohipa tāne. Teie mai ʻo Joséphine, rave ʻohipa roto i te puha. Pauroa i te hepetoma, e haʻaputu ʻo Joséphine i te ʻōpaʻa. Hau ʻa tāpū ai nō te ʻānihi. I teie taime, tē pītaʻa ra ʻo Joséphine i te ʻōpaʻa. ʻOhipa paʻari, ʻohipa faufaʻa ra nō teie māmā. Toru tamariʻi. Nā te moni a te puha e tauturu ra i teie ʻutuāfare. E ʻohi nā mua roa, e oti haʻaputu i te ʻōpaʻa, muri iho nā ʻoe e hiʻo. Nā ʻoe e faʻatere i tā ʻoe ʻohipa. E vāhi teie nei ʻaore rā i muri mai. Mai te parauhia ra, te pūai nō roto mai te rima. Te vāhiraʻa ʻōpaʻa mea ʻohipa rahi. Vāhi haʻatiraʻa, faʻatīpapa atu ai, tau mahana, ʻia marō hoʻi te puha. Hau i te pītaʻa i te ʻōpaʻa, e tāraʻi ʻo Joséphine tōna mau ʻōpaʻa, niʻa i te mahana. Nā te pūai a te mahana, e marō ai i te mau haʻari. I roto i te mau ʻōpaʻa, tē vai atoʻa ra te tahi atu mau haʻari, tei marō ʻore hia. Tītauhia e ʻānihi faʻahou i te mau ʻōpaʻa, ʻia marō maitaʻi, nō te pītaʻa faʻahou. E tiʻamāraʻa tō ʻoe ʻia fifi ʻoe i te pā o te moni, tītauhia ʻoe e ʻimi i te rāveʻa terā ʻia puha. Haʻaputu, tāpū, ʻānihi, pītaʻa, ʻa tāraʻi atu ai. Terā te tereraʻa ʻohipa puha nō te noaʻa i te moni. Te tiʻaturiraʻa a Joséphine, maha pūtē puha, 25 kiro te pūtē. E nā teie tumu parau e faʻahope roa i tā tātou nei veʻa nō teie nei pō, māuruuru maitaʻi i tō ʻoutou ʻāmuiraʻa mai. Roto noa ā mātou mai i te veʻa reo farāni, rautihia mai e Vaimiti Erlo. Fārerei faʻahou ā tātou ananahi ā pō, e taʻa ʻē roa tātou nā roto ia i te ʻori nō roto mai i te fare haʻapiʻiraʻa ʻori Tahiti ʻo Hinahere, nō te tau piti anaʻe, ʻia maitaʻi te roaraʻa nō te ʻāruʻi i te āfaʻi ārahi pārahi anaʻe, ʻia ora na.